Adiba. Batman. I'm back. Biyarokni style hwnkhe nana ba. Bari jagwi norokni saka aswk khe control khaimaya wngwi tongwi buino buino kiss khainani norok mujungjagwi tongkha kha. Iko lasa nini ukulukgo no nono mwrwkjak bwlasa kobor hai khe tai se cha bagano. Guru manse bwrwi bwrwi kiss khalai glak norok se tini dino omo hai wnglaijak. Oi o jaga hwnkhe norokni bagwi pura 100% bisingo 200% pura important. Nini o bwrwi twi tongmung chamung bai nini a tolani jontrona rok bwswk leda bada wngma khe saida man. Nwng hai party girl bwrwi rokno a tolani plastic love sajak bwswk kosom kosom wngwi sumjak saida man. Bo system tight ni bwrwi wngkha no nwng sak sakno flag nungwi photo wi Facebook story rogo rwnai rok. Nini o photo kaisa nung mano nini character bobo hai bo system type ni bwrwi chwng. Sana hwnkhe pura khulugwi no serikmani hai phano salaiya. Saka hwnkhe to ang ang no hamya sa junai. Thwiya hani tonglai thangnai, ar kheno khakchangye. Bohok omthai figure rokno phunugwi norok sak sakno sexy hinwi uansukwi nini a omthai kuthuk phunukma rokno. Chwla rok nugwi tongwi maya wngwi comment o omthai kuthuk bohok kubu hinwi comment khlai kha hwnkhe le norok. Ei, same abo hai khe norok reply ri ri borok bwlasa je comment khainai no norok. Are surle norok se khai bwlasa omthai phunugwi phunukma sanani. Phiya bono video rokno omthai kuthuk hai kuthuk hinwi thangwi comment khlai kha hwnkhe le borok ebno swi kopor bai warjagwi jolijakma hai pura jolijakma. Phiya ba norok se chwla rokno swkang ba luf phunang bwlwi omthai kuthuk kuthuk tikli phunugwi. O bwrwi rok hwnkhe uansukna ta mwkhang rogo mwsama rogo nugwi lai lai khe liya chini omthai kuthuk figure nugwi phano chwla rok sono follow khaiju like khaiju hinwi. Norok je kaijak laimani bisi bwswk wngkha bo ba? Ang bo ka bo kaijak kho. Kaijak kho, hwnkhe kaijak se cherai wngkha na? Kaijak ya sini swkang chwrai achai laio hinwi khwnama rok chwng khub kom. O bwrwi no khe tabuk dusi sil tonglaio bini chwrai o bono phalwi chao hinwi. Phiya kubui kok hwnkhe atiya. O bwrwi ni chwla kaijak sini o bwrwi no guli kogwi bwsa mani kwlang thangkha. O bwrwi to thikno bini chwrai to buino ri rohorkhe. Hai phano bini chwrai buino ri ri rohor phano a buini to bo rang tongnai ya bwle. Bini bwsano buino rohorwi bo buini rang twi phaima kwlai khe se abo se phalo mani kwlaio. A bwrwi ni chwrai achai paimani pore o tai se bumani abukti bo phaima kom. Hwnkhe nok nukhungo bo chukjaya ja. Phiya o bwrwi ni chwla hwnkhe bwsa simi achai rwi thang tong khe oini para o buini para o samung tangwi. Chwraini buma bwsaino san hoka ani abukti phaima kom. Dudni dam kisa rang chalok di. Phiya bwsai aswk kam tangwi ponchito khoksa rang chalok ya ni gunwi. O buma last hwnkhe chwraino puisi mara bam kom wngwi bo buini yaphar rima rohorkha. Abono baksa khe chwla phaisingni chwlani jati gosti rok bujilaio mo bwrwino phalwi chao bwsa phalwi chao. Hai rai phalwi cha rwni tabukhe kok system wng twi ko. O bwrwi ekmatro buino thangwi bwsa tunwi rikha hwnkhe o bwsani dam bo kunu twiya mane je thangmani gari bara khorosni dam simi bo o buini yakni 700 rang matro twi phai phu. Gamsok bai se chwng bono to bwsa phalwi chao hinwi hinmaya le aswk dam kom bai. Malai ma pore khe borok khai rwdi rok hinwi sao ano, hinwi khai rwdi rok hinwi sao phuru hwnkhe ang bo hinwi phuru se. Bahai khe nokhe bwrwi tei nokni uansuk bai bai kwrwi phatsa khe ongkhorwi man hwno. Tai se nwng a chwla rok bai siniya siniya kukya se phatsa khe bai khe nokni ongkhorwi thang pai ba. Please norok hai bwrwi borok no koyo mela naina lub bai dol ni bisas bai phano nokni ta ongkhorjak bai di. Khna laha tabuk nwng, nwng rophrijagwi tong phuru se nini mare nono mana khaina duri thak tep se dagi tong khaijak di rok. Tabuk nono phwrwng phano sabono tei kunu lab kwrwi kha. Karon nwng tabuk manjagwi sai mankha na. So tabuk A to Z bum bam chek pek khaijagwi phaiwi phwrwngwi tei kunu lab kwrwi. Puila obo hai wngya sini swkang phwrwngna khe phwrwngna se second hand wngwi phaiwi phwrwngwi tei kunu lab kwrwi. Nono bolongo romwi second hand khaikhe a chwla soi sat jon tei nwng borokno jelo dawi dal bwtwi chari se ponchito nwng ta usuldi. Pas jona wngna, pas jona wngma pore borano osai khe yakar kha, yakar phuru khe bo se khai naio, hwnkhe. O ma, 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 pas jona bai jobordosti khaijagwi mo bwrwi tamo wngwi tongkhana, guys, norok uansugwi naila. Bo swi bihiya 12 masni chwla wngkha abo. A chwla pas jona bumkhang nono pori emon jemon kha ang video swlam kamo. 15 boyosni chwrai kwlwi bwrwi pas jona bai khaijagwi abo kisani kok da. Nono to borok boni bwkhani muchung twi khini nono to pura rom phirkha. Nwng bo bono pura rape case 20,000 pura ridi. Aswk khe nono a chwla rok maya sara doya sara khe je kom emon jemon khai khai khe na abo. A 12 masni sila kobor musuk jar rokno jelo rohya se norok ta ta usuldi. Pas jona wngma pore borano osai khe yakar kha, yakar phuru khe bo se khai naio, hwnkhe o jaga ang khaiya, hwnkhe ang thwikha mo. Au, nwng bwswk kosto khe khaijak kha, nini bwkha tamo wngkha, nini sori tamo wngkha, nini dukho kosto hinwi au ang bebak buji paikha. First nini mareno robo, nini mareno case rwo, nini mareno chabrwk hwnkhe norok. A chwla pas soi sat jon nono romphirnaino haino aram khaino borok manjakgano. Tei nono to chwla pas jon pura no romphirkha bwle. So a chwla rokno romwi akoi jelo rohormani pore wano rang sandi nini deha nosto wngma bodolo a bo chwla pas jon rokno borok 2 lakh hai. Hwnkhe 2 lakh hai mankha hwnkhe se 10 lakh phai tong bwlasa nini deha nosto wngmani dam ta haiphano aswk bai swngya khu. Borogo pas soi sat lakh sani bagwi se thik tongo. Khwnadi mwnai main poya nini mairok bo jelo rwdi tei nono je romphirnai chwla jotono bo jelo rohordi rape case rwui. Ari rang bo sani kwbang kwbang wahan borogo pas soi lakh lakh no sani. Tabuk romdi nini sori agini hai tei wda wnglangno tei se man sorma to rang bai bai paimaya. Hwnkhe abono Tama samung burung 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 sai sani. Jolo jordil le number one o tongo. Jesa khe bono nini mare tere chwla tala one sap jotono rape case ri pura diary. Tei a bising bising nini deher sori nosto wngmani a bising bising no bono rang bo sandi ekdom. Bar bar ang ma chwla rokno jolimani bising tei o kon kok masa masa kha hai se. Tai nini mare a chwla rokno bono jelo dana muchung na phiyogwi de rwna muchung rang da sana muchung tamo khaina muchung abo nini thani tei nini family thani o. Last paithak abono nono kaisa kok kwchang muchungo chwng hai video swlai rwba tamo full kok sawi nono support no rwi tongwi mano. Hingke je o chwla rokno nwng jelo dana de daya abo joto nini thani. Hello guys, phaidi khe chwng kok kwbang secretary nini video chwng oro no mwthak lai chwngno. Yeah.